One wszystkie. Ele, Ewy, Marysie. Jeszcze w fazie prenatalnej rodzą się w szpilkach. Zanim zatrzepocą rzęsami, zanim uniosą się w męskim zachwycie, już tam, w świecie przypuszczeń, oczekiwań, projekcji, rozsiadają się na czerwonych fotelach i fikając piętami, wciskają stopy w kolejne wyśnione buciki na wysokich obcasach, przebierając uważnie w kolorach i kształtach. Inaczej, skąd by się wziął ten powtarzalny zew? Ledwie kończąc lata splecione w warkocze, wskakują bez wahania w szpilki. I żeby się któraś ulękła, pochyliła, upadła, skądże? Idą wyprostowane przez nasze serca, wystukując ostrymi końcami ekspresję swojego ja, nie przejmując się tym, że boli. Ze szpilek schodzą tylko po to, by przyjrzeć się nam, leżącym, czy jeszcze dyszymy. To taki wiersz, powiedział, filozoficzny trochę, ale kończący mój udział dzisiaj w wieczorku poetyckim, bo liczę, że poeci obecni na sali również zaprezentują swoje wiersze. Tak? Lekcja mitologii. Zeus założył firmę przeprowadzek. Sam zgubił swój własny adres. Wszystko, co nieważne, przewiezie na życzenie we wskazane miejsce. Autorytet i pryncypia schował pod hałatem. Lubi swoją pracę. Nadal trzyma rękę na pulsie, siłę sprawczą losu. Afrodyta handluje kosmetykami. Na próżności można sporo zarobić. Tajemnicą jej flakonów i pudełek z czarodziejskimi esencjami jest kołyska, w której się urodziła, wieczna jak przypływ i odpływ, piana. Strzeże jej, odwracając uwagę, wyzywającymi pozami w rozkładówkach Playboya. Najlepiej rodzą sobie Bacchus i Dionizos. Chętnych do biesiady nigdy nie brakuje. W ich pubach zawsze tłoczno, coraz ciaśniej, ale zawsze wesoło, nawet gdy leje się krew i mocz. Zakryte synonimy wina i piwa. Tylko Apollo odwraca wzrok od ziemskich widowisk. Zamyka się w sobie. Słucha muzyki, paląc hasz, opium, biorąc kokainę. Owszem, pisze wiersze, których nie wydaje, dochodząc do słusznego wniosku, że akademicka krytyka interesuje się wyłącznie sobą. Poczucie smaku ma identyczne z powiedzeniem, jaki mistrz, taki uczeń. Amerykańska astronomia niespodziewanie odkryła ślady Apolla na Księżycu. Podobno zameldował się tam już na stałe. Pewnie dlatego o uczniach jego mówi się księżycowi. I koda. W zmowie z Dionizosem pije jego rubinową krew, patrząc na Afganistan, Syrię, Ukrainę. Dzień i noc pilnuje, aby mi krwi nie brakło. Jakie to szczęście, że mam tę samą grupę i świadomość, że zabawa, lada chwila, może się skończyć. Dziękuję. Strzegam. Masz jasne oczy i duszę. Ze mną jest inaczej. Kotłują się w mojej głowie ciemne wody. Potrzebuję ogłaskania. Widzisz we mnie walkirię, kwiat paproci. Całujesz z nabożeństwem przybytek lotnych słów i mgły.
Nie czujesz, jak rosną mi kły. To jest na zakończenie taki optymistyczny wiersz, radosny. Dla ciebie. Wiersz jest bez burki albo sierpniowo. Dla ciebie będę pięknieć. Założę zieloną sukienkę. Każdy kwiat z łąki będzie chciał ją zdobić. Nie zakryję nic więcej. Umaluję usta sokiem jeżyn. Przybiegnę. Rozkołyszą się kwiaty na sukience. Zdejmiesz ze mnie płatek po płatku. Będę pięknieć. Chciałam podziękować przy okazji wszystkim przybyłym, a w szczególności Adzie Jarosz i Agnieszce Jarzębowskiej. Przyjaciółka. Dziękuję. No skoro tyle było w urodzie.